Hi guys, Pagi, tabuk tay kaisa ah, जों खोनालायोनो नायनायलायोनो tabukni koktang eba koklop ketalni bumung hingkai suwak, hayada suwak eba arak, suwak arak hingkai betabu pengsi do, abo osai bi barwa hema haja, hayadiba, suwak be arak hingkai borok takungni borok osai bi barwa hema hai, hingkai Pagi bahayang jani suwak ni kaisa koklop seinyamani taginyamani norongni bagay sawi nailaya pagi haike tini ni koktang bo koklop ketalni bum hingkai suwak eba arak suwak be arak hasakani jotoni kothok bunya selai bo boto botong tho bini mungkha abon suwak bini mungkha abon suwak khurisa hingkai khopsa bai kelak thongma jortui khai tasita sadi gati lamsia mose musadi langi songmani ningmani butuk langka selayu bo gedeg mami hanggarni suwak hingkai to ketunya hiok ningna bo moto kenco kimasi hamui ma thangu Daktar bitisi ma lachi jago bonono hina bini mung suwak betabu phayung tai kaisa arak arak bogmani suwak patini abo bo komya bati katani Pawasan nengkai pok soro yung lapung nai gok toro adi asan nengkai bo adang madang kok bo sasinai bo melang kelang botol san nengkai engka bo toto bunya hinsinai nini yong koto bini bumung no bini mung suwak nungi phekai ba wasa bai peta suwak se kothok gerui suwak se tongthok gerui suwak ma nengkai boro matong sana se kotha gerui suwak hinmani kisani kogye mutai puja se so liya suwak hinmani kisani kogya mutai puja se so liya Sema sengna bo osanya suwak bidairina bo uzano arak suwak gerei khai jati segerei arak gerei khai gusti gerei suwak si jati suwak si gusti suwak arak si pandano mosti suwak no dormo suwak no kormo Kunzu si kwa sinai nya khaita mo abono hino bini mung suwak kok borok pokha bo philik phala sasina hindi bondukia ba yafa kuritei wasabi phala Mahabharatera kotha ang sengmanai gerui Boro manjak boro sokja bolong musyathani hore hore ramo suwak neng thani manjak tatamo Bangla suwak English suwak hor sengnai tongo Bangla suwak English suwak bo tongo tai bo sikesa suwak biki ma bujon bai sadi hor sengui tongo kolai berandi suwak na dunia ni jotoni kothok musungui phayu totra moto bonona hino bini mung suwak ma nengi phekai bukuk jiwawak okra rokhe asogui nyungo serero hengkai basawi nyungo
nengnya bekerui saya bekerui okra siarai selatai berui suak hai tabuk kwali ni modu tamu tong layu totra dangdu asungna hambai tini ni suak arak ni koktang eba koklop hambai jotono no tolongka jotono na hambai hai ke norok ani o suak arak ni koktang koklop rok bahing jaka norok nayei ana aboni joto kok pili jadi takhoro bukhro norok subscribe khajani rinani tapok di abo ni norok joto khawo mutu toni di te norok ano comments khlaji haikang norok bagate bkhnatok naithok tongthok abo hai koktang koklok rok muni kothorok tubu tonga hambai joto no bye bye.